Vennad, ma tahan, et te pööraksite kogu tähelepanu kõigele, mida ma selles videos räägin. Sest see, mis toimub selle 2026. aasta alguses, on midagi, mida ma ei olnud veel meelelahutusmaailmas näinud, eriti kristlikus ringkonnas. Sa peaksid mäletama, millised olid vanasti kristlikud filmideks. Need olid madala eelarvega filmid, lood olid väga nõrgad, tavaliselt räägiti ainult sellest, mis oli piiblis kirjas. Ja seda siis, kui nad ei rääkinud veel midagi muudeks. Kahjuks oleme me selle kõige suhtes väga ettevaatlikud, väga umbusklikud, sest mõned ettevõtted on minevikus proovinud teha piibliteemalisi filme ja nad eksisid mitmes kohas. Igaüks, kes piiblit luges ja ekraanile vaatas, sai aru, et midagi oli valesti. Ma mäletan seda filmi, mida ma isegi koos perega kinos vaatasin. Filmi nimi oli Exodus, Jumalad ja kuningad. Kas mäletad seda filmi? Eesmärk oli näidata Moosese lugu, aga film kujutab Jumalat nii kauge ja eemal olevana. Jumalat kujutatakse nagu ideed, nagu mõtet Moosese peas. Ja mitte Jumalat, kes räägib, kes käsib, kellel on oma tahe. Jumalat, kes ennast ilmutab, nii nagu see on piibliseks. Mis see neil oleks maksnud teha film piibli järgi, kuna kristlasi on miljoneid üle kogu maailma ja kindlasti on nad ustav publik. Publik, kes tarbib, kui midagi on tõesti oluline. Lisaks märkame selles filmis, et mitmeid imesid kujutatakse nagu need oleksid looduslikud nähtused, tead. Just seda teadus püüabki tänapäeval selgitada, eks. Nad tahavad näiteks näidata, et Punase mere avanemine oli lihtsalt tuul, mis puhus täpselt sel hetkel. Aga mida nad ei selgita, on see, kuidas see tuul tekkis. Just siis, kui Heebrea rahvas oli seal mere ääres. Ja samuti lõppes tuul siis, kui meri sulgus. Just siis, kui rahvas oli juba üle saanud. Nii et kogu aeg püütakse piiblit usaldusväärsusest ilma jätta ja see on väga kurb. Nii et me märkame, et tihti võib selliste filmide taga olla vaenlane ja see ei ole liialdus. Praegu toimub taevasel tasandil lahing ja vähesed inimesed märkavad seda. Lõppude lõpuks meelelahutus on parim viis inimesi petta. See on parim viis kogu elanikkonna mõjutamiseks, sest see töötab audiovisuaalsete vahenditega. See mõjutab meie emotsioone, see mõjutab meie tundeid. Või siis võib olla, et keegi tegi filmi, kuid oma enda ehk isikliku piibli tõlgenduse põhjal. Näiteks on see film Noa. Kas mäletad seda? Mina isiklikult olen seda juba 3 korda vaadanud, sest mulle see väga meeldib, aga ma tean, et see tekitas tol ajal palju poleemikat. Näiteks tõi režissöör sinna lugusid ja elemente, mida piiblis ei ole, kuid mis olid inspireeritud Enoki raamatust. Nii et sa märkad seal need kivist olendeid. Neid nimetatakse valvuriteks, kes piiblitekstis ei esine. Lisaks kujutatakse Noat sageli segaduses, ebaviisaka ja jõhkrana, eks. Keegi, kes võtab ette äärmuslikke samme, mitte nii nagu Jumal tahab, vaid lähtudes oma kogemustest. On selge, vennad, et film näitab uut vaatenurka, eks, sest meil on see ettekujutus Noa laevast, nagu oleks kõik ilus ja kena, siis tuleb vikerkaar ja kõik on korras. Aga vennad, asi oli tegelikult kole. Mõelge korraks, inimkond hävitati. Mitte ainult inimesed, vaid ka loomad. Loodus. Kõik hävitati, et saaks tulla uus maailm. Et Jumal saaks inimkonnaga uuesti alustada. Nii et film kujutab seda realistlikku poolt väga ustavalt. Ja oli ka teine film, kus nad üritasid kujutada Jeesuse elu. Filmi nimi on Kristuse viimane kiusatus. Vennad, see film tekitas palju pahameelt, sest seal näidatakse, kuidas Jeesus kujutleb tavalist elu, abielu ja seksuaalseid soove. Nii et neile, kes tõesti usuvad evangeeliumisse, ei ole see mingi väike detail. See rikub kogu loo, sest see puudutab otseselt Kristuse pühadust ja meie kristliku usu alust, saad aru? Sellepärast see tihti inimestele ei meeldi ja paneb neid ettevaatlikuks muutuma. Aga tänu Jumalale see olukord muutub, sest kristlikud ettevõtted võtavad oma rolli enda kanda ja asuvad oma kohale. Ja see, mis enne oli takistuseks, raskuseks ehk rahalised vahendid, tänu Jumalale inimesed toetavad, nagu oli The Choseni puhul, mis oli täielikult inimeste annetustest rahastatud. Ja sellega said nad palju raha. Kindlasti kulutasid nad palju ja kulutavad siiani, aga see avas uksi, et nad saaksid teha filme Hollywoodi tasemel, kui nii võib öelda, eks. Täna tahan ma kiiresti kommenteerida filmi Taavet, kuningas sünnib.
see film, mis on kinodes, ei ole lihtsalt selline film, kuhu sa lähed lihtsalt toetuseks, tead küll. Ma lähen sinna, sest see on kristlik film ja kristlikud filmid peaksid olema kassahittide tipus. Peaksid ületama ilmalikke filme. Aga ei, vennad. See film siin üllatas mind, sest see näitab väga reaalselt Taaveti elu. Kuid ei räägi näiteks Taaveti täiskasvanuajast, nagu juhtus sarjas House of David, mis on Taaveti maja. See sari on fantastiline, aga siin selles filmis märkame, et nad räägivad Taavetist siis, kui ta elas tundmatuna ja hoolitses lammaste eest. Ja esimene asi, mida me märkame, on see, et nad näitavad Taavetit tema olemuses. Sest Taavet ei ole see hiiglane, eks, see sõdalane. Ei, vennad, ta oli lihtne lambakarjus, hoolitses lammaste eest. Tal oli loomade lõhn küljest, tead. Ta oli poiss, kellele keegi midagi ei panustanud. Isegi siis, kui prohvet Samuel läks tema isa Isai majja, et võida Iisraeli tulevane kuningas, isegi prohvet ei uskunud, et Taavet võiks olla Iisraeli tulevane kuningas. Ei isa, ei vennad, keegi ei uskunud sellesse poissi. Aga vennad, Jumal ise ütles prohvet Samuelile, ära vaata välimuse peale, sest mina vaatan südamesse. Inimene näeb ainult välist, ainult välimust. Nii et me märkame siin filmis, et nad tabasid väga hästi ära. Kui sa ei tea, vastutav ettevõte oli Angel Studios, mis on ka sarja The Chosen ja selle imelise filmi Vabaduse heli taga. Ma vaatasin seda, see liigutas mind ja ma usun, et kõik peaksid seda filmi vaatama. Ja mis mulle kõige rohkem huvi pakub, on see, et see ettevõte rõhutab, vaadake, me oleme kristlased. Meie eesmärk on levitada evangeeliumi, piibli sõnumit ja nad ei häbene seda. Vennad, ja see on toiminud. Ma näitan teile siin numbreid, need ei valeta, eks? Sest nad investeerisid sellesse Taaveti filmi üle 60 miljoni reaali ja juba on tulemusi näha, tänu Jumalale. Nad on juba esimesel nädalavahetusel tagasi teeninud üle 20 miljoni reaali, ületades selle Käsna-Kalle multika. Vennad, inimesed ei läinud seda filmi vaatama lihtsalt sellepärast, et polnud muud valikut. Ei, see on sellepärast, et inimestele tõesti meeldis see. Aga vennad, mina isiklikult armusin sellesse visuaali. Mind hämmastas detailide rikkus, eriti riietuses. Sa märkad, et vaenlased rahvad, nendel olid üht tüüpi riided ja Iisraeli rahval olid teistsugused riided. Teistsugune eluviis, teistsugune suhtlemisviis. Nad pöörasid tõesti tähelepanu kõige väiksematele detailidele. Ja üks asi, mida sa märkad, on see, et neil oli eesmärk kujutada Taavetit just selles eluetapis, eks ole, tundmatuse faasis. Ja sa märkad, et nad näitasid väga palju Taaveti lapselikku, lapsemeelset poolt, sest just seal, vennad, kujuneb meie iseloom. Just lapsepõlves juhtuvad need asjad, eriti meie elu vundamendi osas. Ja just sellepärast on meil, vanematel, see vastutus kasvatada oma lapsi parimal võimalikul viisil, issanda teedel. Sest hiljem pole mõtet enam nuriseda. Me peame kasvatama kohe alguses, eks? Niisiis, film näitab midagi väga lihtsat. Kui sa tahad olla Jumala poolt avalikult heaks kiidetud, pead sa kõigepealt olema heaks kiidetud salajas. Tänapäeval elame me selles ajastus, eks ole, sotsiaalmeedia ajastul, kus kõik peab olema avalik, et me saaksime inimeste kiitust ja heakskiitu. Aga, vennad, see film näitab seda detaili, mille me oleme aja jooksul kaotanud. Meil ei ole vaja kellegi aplausi, meil ei ole vaja inimeste tunnustust. Meil on vaja üle kõige, et Jumal kinnitaks meie tunnistust. Amen. Nii et ma jätasin spoilerid rääkima loomulikult, et sa ise läheksid seda filmi vaatama. Aga ma näen, et me elame ajal, kus inimesed ei taha ka protsessi läbi teha. Ja Taaveti elus on selgelt näha, et ta läbis kõik need protsessid, tead. Pealegi, meie mõtted on väga kiired, vennad. Me tahame kõike vaadata kiirusega 2,0, 3,0. Ja mis siis juhtub? Me unustame ära, et elu on protsess. Mäletad seda filmi Klikk? See on film, mida ma vaatasin ammu aega tagasi ja see näitab täpselt seda. See mees, tal oli pult ja ta keris igavad eluetapid edasi. Need protsessid, eks, millest keegi ei taha läbi minna. Nii et ta jättis kõik need osad vahele. Aga hiljem saame filmis aru, et see ei toiminud. Sest elu koosneb protsessidest ja pole mõtet tahta etappe vahele jätta. Veel üks asi, mida ma märkasin, on see, et Taavet ei olnud ainult muusik, eks. Kui sa arvad, et film on kogu aeg muusikaline, siis nii see ei ole. Muidugi on seal mõned laulud, eks. Aga see ei ole üldse sarnane sellele filmile. Egiptuse prints, mäletad seda? Minu jaoks on see number 1.
parim kristlik lastefilm, mida ma olen näinud. muidugi on seal mõned asjad, mis natuke muutuvad, eks, seoses piibliga. Aga see on selleks, et inimestel oleks lihtsam aru saada, isegi neil, kes ei ole kristlased. Inimene ei pea teadma kõiki detaile, saad aru. On asju, mida ei pea välja ütlema. Isegi selles Taaveti filmis. Me märkame, et vägivaldne pool, sest Taavet oli sõjamees, eks ole. Kujuta ette, kui näidatakse seda vägivaldset poolt. Verd igal pool. Vennad, lapsed ei pea neid asju nägema. Kõigel on oma aeg. Seega on väga oluline teada, et see film ei ole muusikal, eks. Aga samal ajal on see film, mis näitab, et ülistus on sõjarelv. Ja see ongi see, mida ma pidasin nii huvitavaks. Sest Taavet oli mees, kes mängis muusikat ja Teemon lahkus kuningas Saulist näiteks. Taavet mõistis, et muusika ei olnud ainult noodid. See oli sõjarelv. See külg oli väga üksikasjalikult välja toodud ja mulle tundus see nii huvitav. Aga mida ma tahan teile öelda, on järgmine. See film tuli selleks, et muuta ja viia meid Hollywoodi filmide tasemele. Ja see, kui Jumal tahab, avab palju uksi, et maailma inimesed, need, kes ei tunne evangeeliumi, saaksid tuttavaks piiblilugudega, mis on nii põnevad ja detailide rikkad. Nii täis õpetusi ja elutarkusi, kas pole? Nii et palun palveta, et Jumal viiks sellised filmid edasi. On selge, et ettevõte tahab tuua piibli väärtusi sellesse ühiskonda, mis on nii alla käinud. Ja kui sa oled isa või ema, siis sa tead, kui ohtlik on see woke agenda. See agenda, mis toob filmidesse sooideoloogiat, eks ole. Ma loodan, et edaspidi tulevad ainult head filmid, kristlikud filmid muidugi, mis ei aja meie laste mõistust segadusse. Vennad, ma loodan, et teile meeldisid need kommentaarid, mis ma siin tegin. Ma ei räägi palju, hoian end tagasi, et mitte liiga palju detaile avaldada, sest muidu võib-olla teile ei meeldi, kui ma räägin siin filmi olulistest detailidest. Aga tea, et see pole ainult see lahing Taaveti ja hiiglase Koljati vahel. Selle filmi taga on palju enamat. Ja kui sa vaatad filmi ära, siis jäta siia oma kommentaar, tuues välja mõne vaatenurga, millest ma ei rääkinud ja mis sinu arvates oleks huvitav teistele inimestele näidata, eks. Mina olen pastor Antonio Jr. Kui sulle see video meeldis, siis jaga seda võimalikult paljude inimestega ja telli minu kanal, sest iga päev teen ma sinu eest ühe hommikupalve ja ühe õhtupalve, eks ole. Jumal vennistagu. Suur kallistus.